So min go̱o̱r la rɔ tëëkɛ thiec da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ kam raar. Kɛn thiec da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱. Kɛn bi ruacni kɔn bikɛ ti thin. Min ta̱a̱ nan bi kɔn loc kɛ jɛ. Ta̱a̱ cɛ rɔ̱ŋ lɔcdan kɛ jɛ. Kä rɔ̱ŋ bi loc jɔn. Ɛn duɔ̱p nan bi jɔc kur nɛ ba jɛn bä ruac Kuɔth bɛ. Kɛ nhiam ŋäc kɔn kɔn ti kɔn a nuɔri. Kɔn ti tekɛ kɔr ti kiɛ ti kɔn kɛ jɔk ti kɔn ni ti ci dɔth jɔk. Ci jɔc kun dee kɔn lar guɔn dɔŋ ni kɔn kiɛ guɔn ni kɔn tëë wa. A dee ku lar kun ni kiri guɔn ni kɔn wä jɔk. Kɛ tam mi wa ŋäc kɔn ciaŋ dan ciaŋ kɛ. But kɔn ric mɛn tɛ ŋäc kɔn tam kɛ ciaŋ dan ciaŋ kɔn ŋäc kɔn. Wä ciaŋ kɔn di. Ci kɔn Kuoth ɛn pal kɔn ɛ tämɛ, ci kɔn nyuur kɛ jɛ mɛ ci kɔn ben jek. Ba ni dee wal kɛn kɛn Kuoth ɛ wal. Kɛn kɛn Kuoth pal kɔn mɛ tämɛ. Kɛn kɛn pal kɛ ta̱a̱n pal kɔn kɛ jɛ. Pal kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Min bi thiec bi kulɛ nööŋ. Kɛn i̱ dee wal duɔ̱ɔ̱p i̱ dan ɛ pal kɛn Kuoth kɛ jɛ. Mi ci ram mi la wut mi ji̱ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ la. Thilɛ Kuoth, thilɛ dɛŋ mi yieth jɛ thi̱n kiɛ thilɛ biɛl mi yieth jɛ thi̱n. Thiecɛ ni jɛ pa̱ny Kuoth ni mɛ a tëë nɛnɛ. A tuɔɔk wala ca tuɔɔk. A tëë mi ci kɔn Kuoth ɛ pal mɛ thiec pa̱ny dɔɔni kɔn nɛ. Dɔ̱ŋ ci kɛn ŋäc bä guak lɔ in kɛɛliw kun rɛn dee rac in Kuoth diɛn. Kun rɛk kä kɛɛl ci kɛn cuk in jɛ wur nɛ mi cɛ na mi ca thiec dee ran lɔc bä. Ci kɛn ci ŋäc jɛ kɛɛl wä kɛɛl. Ci kɔn ben pal temɛ kɛ duɔ̱m nan pal kɔn kɛ jɛ te kɔn kɛ thaŋ la kɔn bi lɔ kɔn bi kɔn ben thiec. Ta̱a̱ yɛ loc Kuoth gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛn ta̱a̱ loc Kuoth kɔn. Ɛŋu la dɛk diɛn. Kä thilɛ kɛ dɛk. Kä ta̱a̱ nan dee kɔn guic kɛ jɛ. Mi tekɛ dɛk ŋu la dɛk diɛn ɔnɔ. Kä mi thilɛ kɛ dɛk duɔ̱p in thilɛ kɛ dɛk jɛ mɔnɔ. Kä mi jɔc yɔw in tekɛ dɛk. Ŋu gɔaa kä mɛ pal kɔn mɛ tam kä ŋu gɔaa kä mɛ pal kɔn dɔn kɔn. Kä ŋu jiɛk mɛ pal kɔn dɔn kɔn mɛ kä ŋu gɔaa kä ŋu jiɛk mɛ pal kɔn mɛ. Dɔk go̱o̱r bi cɛ kɔn jal wee dɛ. Canɛ kɛ moc kɛ mat, canɛ kɛ moc kɛ dɛk. Cä thiec. Ani dɛk kä ta̱a̱ pal gua̱n dɔ̱ŋ kɔn Kuoth kɛ yɛn wal kɛn ta̱a̱ lɛ kɛn a thiec kɛ yɛ. Kɛn ta̱a̱ pal kɔn Kuoth kɛ yɛ, kɛn ta̱a̱ thiec kɛn a yɛ. Ta̱a̱ liŋ Kuoth nak kɛ yɛ. Ta̱a̱ yɛ pal kɛn kɛ jɛ, kɛn ta̱a̱ yɛ thiec kɛn kɛ jɛ. Kɛn ta̱a̱ yɛ loc kɛ kɛ jɛ. Kɛn ta̱a̱ pal kɔn mɛ tämɛ kɛ jɛ, kɛn ta̱a̱ loc kɔn kɛ jɛ. Yeah. Kɛ gua̱a̱th a dee lar kä kɛn gua̱a̱th da̱r ɔ tɔ. Dee lar thilɛ kɛ dɛk mi di̱i̱t mi te thi̱n gua̱a̱th mɔnɔ. Duŋni ɔ mɛn la dɛk. Kä ta̱yɛ pal gua̱n dɔ̱ŋ kɔn kiɛ gua̱n kɔn Kuoth kɛ jɛ ni wal. Kɛn ta̱a̱ kɔn Kuoth bin pal kɛ jɛ te mɔnɔ. Cɛ ben tekɛ dɛk. Ɛn mɔ kä thiecni ji̱n kulɛ ben a dɛk. Kuoth liŋ kɔn tämɛ kä liŋ kɛ wal bä. Duŋni ɔ rɛy kä ti lɛt kɔn kɛ tɛ kɛ rɛy pal kɛ mɛn pal kɔn kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci tekɛ dɛk nɔ kɛn a pal ni tɛ wal kɛ jɛ. But kä ta̱a̱ liŋ Kuoth nak kɛ jɛ. Liŋ Kuoth kɔn tämɛ ka mɛn nɛy tɛ wal bä liŋ Kuoth. Ni kɛ tɔɔk bi nɔŋ liŋ Kuoth kɔn. Along. Lɛ bɛ lay. Along kɛ ta̱a̱ nuäth nɛy tɛ wal Kuoth. Nuäth kɔn kɛ jɛ wal. Jɛ la dee wal. Actually. Kɛ nhiam. Duɔ̱p nhiam mi nyuuth jɛ dee kɔn tekɛ dee kɛ nɛy tɛ kɔn. La ŋäc Kuoth. Kɛ nɛy tɛ kɔn dakɛ. Kuoth ca ŋäc from nɛy ti tiani. Kɛ wä kä nɛy ti di̱t ni wal. La Kuoth ni wal la cɔl nɛy ti di̱t. Mi dee kɔn example dee kɔn ka̱n agɔa la luaak Kuɔth ni wal. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Wen a bär mi ci cop kä age mi ci cɛ jɔɔc rɔ dɔ̱ŋ dee ji̱n ram mi ci ji̱n ram mi di̱t. Tëëkɛ lät ti ca lät nɛy tin la gaat ni wal. Kɛ lät ti la̱tkɛ nɛy ti la gaat. Ca kɛ da̱a̱k nɔnɔ tëëkɛ kɛ position ni kiɛn. Nɔnɔ. Mi dee ku wä kä duɔ̱ɔ̱p mɔni kɛ ta̱a̱ ɛ dal nɛ liŋ Kuoth nɛy tɛ wal nɛy tɛ nhiam kä kɔn. Am ni wal nɛ kɔn ŋäc Kuɔth dakɛ. Duŋni mi ci raan ɛ go̱o̱r ni bɛ Kuoth bɛ jɛ yi̱k ŋäth kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Min cɛ thiec kä Kuoth ɔ, la Kuoth a käm jɛ based on ɣöö ŋäc Kuoth ɛ ala nɛy ti ŋuan tekɛ kɛ da̱ŋ ŋäcä Kuoth mi tɔt kä kɛ. Ɛn mi ci raan Kuoth cɔl nhial, la Kuoth nhial kɛnɛ piny mi jɛ cak cɔl lätdɛ jɛ actually. Go̱o̱r Kuoth ni confirmation kä ɣöö rɔ nyuɔ̱th naath ɛn ɣöö kiɛ ŋäcdɛ kärɔa ɣöö ba ŋa̱c naath rɛpɛ jɛ kɛ jɛ. Nɛmɛ kɛl. Kä ta̱a̱ mɛ te kɔn thi̱n ɛ tämɛ. Kɔn diaal, everybody, ni kä nyin tiɛn kɔn, a wä kä di̱t kɔn, ci kɔn Kuoth ŋa̱c kɔn diaal. Thil ram mi la la̱t Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱p pal kɔn Kuoth bä, ca duɔ̱ɔ̱p mi göl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan, ɛ pal kɔn, mɛ pal Kuoth nɛy tɛ kɔn. Ci kɔn ben pal kɛ Holy Spirit, ci kɔn ben pal bä, ci kɔn tekɛ ŋäc gɔ̱rä, ci kɔn ben rɛp bä kɛ ŋäc kuën rieni Kuoth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɔ. Cɛ kɔn moc kɛ dääk mi tɔt. Kɛ ɣöö ala ta̱a̱ liŋ ɛ kɔn bä kɛnɛ ta̱a̱ liŋ Kuoth ɛ nɛy tɛ kɔn cɛ tekɛ da̱a̱kɛ. Mɛ te ruac thokdan ɛ tämɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny duɔ̱ɔ̱p ɛ liŋ ɛ kɔn, liŋ ɛ kɔn gööli based on our thoughts. Ta̱a̱ ŋäth kɔn jɛ. Mɛ te kɔn ŋa̱th kɛ jɛ kɛ ɣöö ci ŋäc Kuɔth cɛ ben wä kɛ mi rɛp rɔɔdɛ kä kɔn. Inɔ. Dee lat ɛn ɣöö min moc kɔn kɛ dääk ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tɛ kɔn. Ci kɔn ben tekɛ ŋäc Kuɔth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɔn gua̱a̱r kɛ jɛ. Kɛ pal in ci pal kɛ kɔn cɛ tekɛ mi gɛɛ rɔɔdɛ kä kɔn cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ta̱a̱ ŋa̱th kɛ Kuoth ɛ nɛy tɛ kɔn kɛn ta̱a̱ ŋäth kɔn ɛ Kuoth ɛ tämɛ kɛ ta̱a̱ liŋ Kuoth ɛ kɔn kɛ gööl. Ɛnɔ. Kä puɔ̱ny juak in dee ku ben thi̱n lɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti la ri̱c ɛmɛ. Tuɔɔk ɛ ɣöö liŋ Kuoth kɔn kä ci Kuoth kɔn liŋ. Kɔn ri̱c ɛmɛ based on ta̱a̱ te thiec kɔn ɛ ɣöö Kuoth. Nɛy ti ŋuan ɛ te ci Kuoth kɛ liŋ. A dee ɣöö ci kɛn ɛ lɛli. Ci kɛn ɛ ŋäth kɛ lɔcdiɛn kɛ thuɔ̱k. Ci na rɔ̱kiɛn ben lɛli, ci na rɔ̱kiɛn ben ba kuäc ɛ ben jɔɔc ɛn ɣöö ca duŋ nɛn i̱ diaal. But kɛn ɛ te wal. Kuoth tëëkɛ ji̱kɛ mi ciɛ cak käp i̱ Kuoth dhuaarun, mi ciɛ cak pal kɛ lɔcdu kɛɛliw la liŋ ɛ ji̱. Thilɛ mi dɔ̱diɛn bi la ŋäth jɔk ɛ thɔ̱ŋ mi. Ɛ tämɛ cɛ jɔɔc ɛ ci kɔn rɔ kɔn ben bap. Nɛy diaal ci ka ji̱ luaak Kuɔth. Ɛn raan bulɛ wakɛ däärä, wakɛ gua̱a̱th cɛ jek ɔ bɛ wak thi̱n. Duŋni ɣöö kä thuɔ̱k Kuoth ɛ kä kɔn cɛ te rɛydan. Jɛn moc kɔn kɛ dääk kɛ nɛy tɛ kɔn. Yes. A kual an disadvantage kɛ ruan. Kɔ advantage ni la. Okay, kɔ disadvantage bä lɔ dɔ. Dɔ̱ŋ bi cäŋ Kuoth bä rɔ dɔ̱ŋ ma thilɛ yɔ. Ɣöö tin ca la gua̱a̱th mɛn bɔtɛ. Dɔ̱c ku biɛn kɔ ri tin ci jɛn kɛ ŋäc duŋ dɔ̱c ci tekɛ yɛ. Min go̱o̱r bɔtɛ an ma thin kä yɛ yɔ kiɛ ram dɔ̱diɛn. Min jɔɔc ɛ ɣöö nɛ liŋ Kuoth kɛ ta̱a̱ mi wal kä liŋ Kuoth kɛ ta̱a̱ mi tämɛ. Ŋu wan kɛ rik kɛ tɛ. Ni wal ci rik ci kɛn ŋuan. Kɛ reason wä kɛ. Yeah. Jɛn disadvantage an bä dɛ. Yes. Mi nhiam mi diak kɔ lat kɛ ta̱a̱ Kuoth tɛ kɔ kɔn kɛ ta̱a̱ wal kɔ kɔn lat kɛ cultural kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca kɔn pi̱i̱ kɛ jɛ. Kä gua̱n nɔnɔ kɔn ɛ pi̱i̱ gua̱n nɔnɔ kɔn jɛ. Mi nhiam mi tuɔɔk kä gua̱n nɔnɔ kɔn kui̱c mi wal thil ruac kɔn mi ci mal ben kɛ. Lu ŋa̱th ni kɛn kɛ ŋa̱th ŋa̱th ka Abraham. Dee lar ŋa̱th gua̱n nɔnɔ kɔn cɛ rɛ kɛ ŋa̱th ci ŋa̱th ka Abraham mɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kä Israel. Guɛ tuɔɔk yɛ thi̱n kiɛ kän Israel even kɛ Israel an a karɛ. Guɛ tuɔɔk yɛ thi̱n tuɔɔk jɛ dhɔriɛn kärɔadɛ Abraham. Kiɛ ŋa̱c jɛ tɔ Kuoth thi̱n kiɛ Kuoth cu ŋa̱th rɛ jɛ. Inɔ kä gua̱n nɔnɔ kɔn ŋäc ram a jɛ la jɛn. Mi cɛ ŋa̱c jɛ guɔ mɔ bɛ mi cua duer bɛ päl. Mɛ nhiam mi jɛ gua̱n nɔnɔ kɔn lɔŋ kɔ bakɛ liw. Bɛ duer bɛ päl cɛ duer cɛ bi lat. Mi guɔ cɛ Kuoth cɛ ŋa̱c thi̱n. Mi cɛ duer cɛ päl. Guɔ mɔ mi cɛ thiec mi Kuoth in päl mi na kɛn bɛ ŋa̱c. Kä ta̱a̱ mi ti kɔn thi̱n ta̱a̱ mɛ ci ruac Kuɔth ben. Cɛ ni diaal bä jek kuc kä kɔn diaal ɛ nyɔk cɛ bä tek mi cɔl i̱ yiëë Kuɔth mi ka̱n ji̱ ni wal ji̱t kɔn. Cäŋ mɛ pal kɛ ni wal kän kɛn mi cɔl i̱ yiëë Kuɔth kän kɛn jek. Ɛ ta̱a̱ mi ti kɔn thi̱n ci gɔɔy Kuɔth cɛ bä di̱t. Kä ci gua̱n jiäkni cɛ bä di̱t. Kɛ wa guɔ kä Baibol bä guɔ ci gɔɔy Kuɔth kɛ kuɛ mi rɛp rɔ nyɔk bi jiɛɛr wa kɛ kuɛ mi rɛp rɔ nyɔk. Tä jiɛɛr wa ni ciaŋ bat ci duer bä ŋa päl. A lar an a lar nɛmɛ ca bi lɔ̱ŋ. Ɛ tɛk. Kä nɔmɔ mɛ cäŋ bi wä ni ji̱n ŋa̱t kɛ la thok. Thil ji̱ ka̱n tɛk. Ɛ tɛk ri ji̱ mi tɛ kɔn thil wä di wä ci duer ci ni dial yɛn. Ci ni dial yɛn. A jɛn kään ci Kuoth na cɛ na liŋ kɛ yɛn. Tam mi ci duer päl yɛn Kuoth na. Ya. Ba ku tuɔk ni kɛ ŋuan. Ci kɔn dɔk mi ni ŋuan ŋuan wä dan ca dhiec. Gua, ala ruac Kuɔth mi gɔaa mi la liŋ kɛ jɛ lɔc na nɔ. Ma ram mi thil cop lɔc dee ra thil cop lɔc. Ba ku tok kɛ ta̱a̱ mëëdan. A wa tëë kɛ go̱ŋ mi ca go̱r a wän kɛ kɛn a tok kɛ ca kɛ lɔ tiee kɛ dɛ. Ŋa dee remember go̱ŋ ca lɛ dɛ. Tera, Abraham. Wa ŋuam mɛ cɛ tuɔɔk cɛ kɛ ba̱ny piny nyin jiäkni kɛ tin palä Kuoth kɛ kɛ ca kɛ lɔ tiee kɛ dɛ. Mɛ cɛ thiec in a tiee ti rɛ ca jiɔ cikɛ lɔ nyieny kärɔ. Then cɛ na jiɔ kä dee kɛ nyieny di kɛn kärɔ. Ca jiɔ kä mi ŋäc yiëë kɛ ti tɛn luɔt ti ci dee nyieny kärɔ kuk lɛ ŋa̱a̱k. So ala mi ciek ɛn ɔmɔ kɛ nɛy tëë wal mi cäŋ cɛ lɛ ŋäthni in jiath ɛmɛ. Ɛ cäŋ bɛ guut in gua̱a̱ mɔ mäni thiaŋ derɛ guut thi̱n kɛ ɣöö ŋäthɛ jɛ kɛ lɔcdɛ kɛl. Ɛ jɛn ɛ la jɔɔc ɛ la ran ɔ thiec kɛ lɔc kɛl kä ba ka̱m in go̱o̱rɛ ɛ cäŋ känɛ ni Kuoth. Mi cäŋ ca lɛ jiök bä bi gatdu biɛn a ciek ɛmɛ ya lät kä Abraham. Cuɛ jiɛn kɛ jɛ directly wee nä thilɛ ɣöö derɛ tekɛ mi dieu. So ɛ ŋa̱th kɛl ɛ duɔ̱p kɛl mi jɔc Kuoth ɛ ɣöö dee liŋɛ nɛy tëë kɔn kɛ jɛ. So la ŋäthɛ ni jɛ ɣöö ram kɛl ci lɔc ɛ ka̱m Kuoth ɔ. And then mi cɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ thiec kɛ jɛ ba dhil ka̱m jɛ. Ala kä kɔn guamɛ canɛ bɛ tekɛ civilization, canɛ tekɛ technology, canɛ tekɛ piano ni ti rep kɔn rɔ kɛ jɛ, canɛ kuën Bible, canɛ ŋa̱c ni ti kɔn ca Bible ca ŋa̱c. Ban mi la problem nan kä kɔn. Ala duɔ̱ɔ̱p in pal kɔn Kuoth kɛ jɛ ci kɔn pal kɛ thuɔ̱k kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala tin go̱o̱r Kuoth kɛ den ala ca kɛ implement ɛ nɛy ti ŋuan ca kɛ lät. Tin dee Kuoth lɔcdɛ kulɛ kɔ̱a̱c kɛ ciek tëë la̱th kɛ lät ɛ nɛy tëë wal. Kɛ mëë dan mi ɛ nɛy tëë wal raan jiök ɛ nɛy tëë wal wä näk ni yaŋ gua̱a̱mɛnɛ kiɛ näk ni ɛn ɛmɛ gua̱a̱mɛnɛ ba naŋ directly ba wä waŋ wi̱i̱ yi̱i̱kä ce̱tkɛ la̱t dee la la̱t kɛ kɛ. Ba ni tämɛ ni ɛmɛ te kɔn luaak mi ca raan jiök näk ni ɛ gatdu ciɛ dee näk kä dɔ̱ŋ lɔcdɛ ka̱ŋ lak riɛm Kuɔth Yecu. So ti ciek ɛ tɔ̱rɔ jɔc ɛ ɣöö ci kɔn tekɛ dääk ɛ nɛy tëë wal ci Kuoth cɛ kɔn mali ɛ nyɔk bä ciek ɛ ta̱a̱ pay la̱t ɛ pal. Ɛ la duer ca jɛ päl ɛ nɛy ti ŋuan. La jɔc ɛ bä niɛn rɛy luaak Kuɔth nyiec naath thi̱n näk naath thi̱n käc naath thi̱n. So tɔ̱rɔ ci Kuoth kɔn ɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in jɔc dee mak thi̱n nɔmɔ. Mi tɔ̱ na mi dee mat thi̱n disadvantage. Kä mi ci kɔn discuss a kɔn lat mi rot dee. Ɛ wä jɛ one day la dee. Cɛ wä kɛ naath rɛy. Cɛ wä la li cuɔl ku la wä jɛ one day la dee. Ala mi lat kɔn a mission ni dɔn. Ala mi kɔn ta̱a̱ wal kɛn ta̱a̱ kɛn mi kɔn compare. Ala ta̱a̱ wal gɔaa ni jɛn ben ta̱a̱ te kɔn thi̱n. Kä ci kɔn Kuoth ni ɛlɔ̱ŋ. Wala ŋu ci kɔn Kuoth dui̱r kä ci kɔn Kuoth ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ala kɛɛl kä ruaadɛ min guɛcä cä jek thi̱n. Ala ca ran cä mɛ cä ca rɛy ti diaal ca lat. Kɛɛl kä ruaadɛ. Ala kɔn mi ku kɔn ben la kɔn wäri. Ɛri ci kɔn Kuoth liŋ ɛlɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ. Lakin Kuoth wa liŋdɛ, wa tɛk mi go̱o̱r, wa bi ciaŋ yiëëkädu, ala ciaŋ culture kädu, wa biɛ mat. Biɛ kulɛ compare kɛ min lo̱k Kuoth. Kä kɔn culture an ci kɔn a violate. Then one factor no̱o̱ŋ rik ŋuan nɔ. Kä no̱o̱ŋ rik män wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw civilization ca yi̱k, ca culture ca gua̱ny piny. La wi̱i̱ go̱o̱r wä ni Kuoth liŋ. Kä Kuoth lo̱k ni mi jiääk in ca go̱o̱r a culture. A wa culture ba ba̱ny kɛnɛ mi go̱o̱r Kuoth. Bi min jiääk kulɛ ka̱m raar in lo̱k Kuoth rɛy culture. Mi tɛɛ mi ca ba̱ny di. Cɛ kɛ wä cu raan näk. Ti diaal lät diaal yakä lat ɛ culture ko culture jɛn kula duŋ tëëkä duŋ kula tëëkä. Yɛ kula mat min go̱o̱r Kuoth. Ala min no̱o̱ŋ rik ti ŋuan dämi. Ci ŋuan i̱ wee ni ri ŋuan ca nhɔk ni mi jiääk. Ca go̱o̱r ɛ culture. Ca culture yɛn lɛ go̱o̱r wee däk kɛn liŋ bi ruac Kuoth kul liŋ lɔ. Jɛn kɛɛl ɛmɛ go̱o̱r ci do̱r jɔk. La cä rin ca kam kɔn ci kärɔ. Kɛ jɔk jɛ wä ni ci kɔn ŋa̱c kɛ wä tekɛ dɛr wä kɛ dɛr wä. Ci kɔn ci kɛn wä ni dee wä ni jɔk wä ŋäc ran Kuoth. Ran ŋäc kɛ lɔc kɛ lo̱. Kɛ mɔ ba̱ny jɔk kɛ. Ani ti cɛ bä tuɔk wä ni ŋa̱th ran kärɛw. Nɛy tëë wal ta̱a̱ ran ca cak kɛ tekɛ riɛm ciɛ kɛ kɔn. Tekɛ ŋi̱th bä ciɛ kɛ kɔn, ruac kɛ liŋ kɛ rɔ̱diɛn ciɛ kɛ kɔn. Riɛm bä jɛ riɛm in an dap kɛn kɔn jɛn tekɛ kɔn. Ɛ jɔc bä wun ɛmɛ na cal kɛ. Kɛ kɔn cal kɛ duɔ̱ɔ̱m bä. Kɛ kui̱ ku jɔc ɛ wun ɛ kɛ ta̱a̱ mi wal thilɛ kɔn rik. Ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Thilɛ rik ti ŋuan ti ciek rik ti ti̱ti̱ ti tuɔɔk ti mi. Ti jɔc kuɔt ti thi̱n ŋɛɛni wal. Mi ci rɛk ben ala ba riɛŋ mi jɔc bi wun ɛ lun ni wi̱c. Ɔ bɛ tuɔɔk da̱a̱ riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɔ la tiɛth thi̱n. Kɛ gua̱th ɛmɛni te mi ci rik ti ŋuan ci kɛn mɛn te thi̱n. Ni kɔn lar kun ni ŋuan kɛ mɔni. Ci kɔn tha̱a̱ŋ kɛ lat bä ko ri̱th ɛn ŋuan kɛ jɛn kui̱ kɛn mɔni. Tëëkɛ dudu ŋuan ni ŋuan kɛ rik. Gua̱th ɛmɛ kä kui̱ ŋuak kɛ jɛn gua̱th ɛ dan. Ala gua̱r tɛ dɔŋ. Ca wi̱i̱ lɔk Kuɔth. Ala cɛ gɛ di lɔk Kuɔth. Ala cɛ gɛ di ram. Mɔdɛ kɛl. Jal a ba ji̱ puɔ̱ny kɔc in ji̱lɛ. Di̱lɛ. Ba jɛn ca wi̱i̱ lɔk Kuɔth. Inɔ mëë cieŋ nɛ ca nhɔk ɛ päk ran lɔk Kuɔth kä jɛn cɛ wä. Mi cɛ wä kɛnɛ kɛ di̱i̱t bä. A kɛ di̱i̱t lɔk Kuɔth kɛɛl kɛ di̱i̱t ran kɛɛl. Di̱i̱t kit pa̱ny di mi la na kɛnɛ kɛ ko̱r ko̱r kɛ kɔn. La kɛnɛ ni pa̱ny kɛɛl. Kɛ di̱i̱t lɔk Kuɔth bä. Cikɛ cäŋ kɛl mi ŋäcɛ. Ɛ cä kudi kɔ. Ti kur mi. Ci dhal ji̱ kɔ ni cɛ dee rɔ. Kɔ nɔ. Kɔ ni jɔc bä wen ci la tueni. Ci thiɛ kɛ dee nɛ ci la. Yi kɛ nɛ. Ala ko̱r mɔr mɛ jɔc ku dee rɔ. Ca ti ca kɛ ca kuany lɔ. Pek di wä mi ca yɔt. Dee rɔ mɔr. Ala jɛn cɛ ben wi̱i̱ tekɛ thok waŋ mi la nɛy ti thi̱n mi kuäär nɛn. Ala gua̱th mɔni cɛ ben cuɔ̱ŋ thi̱n kä jɛn cɛ cɔɔr gua̱th cɛ guic ɛ gua̱th ala gua̱th cɛ kɛ yɛm. Ala jɛn cɛ pal. Ala ko̱r mɔni yɛ ala kɛ jiɔm gua̱th lan la wä min bi na kul jiɛn bi na kul wä bi mac. Ala mëë cɛ pal. Cu nhial cuɛ dɛm. Ala nhial mɔni cɛ kum la ŋi̱c kɔn ta̱a̱ la bä kɛ nhial dan mi la mɔni kɛ mi. Cu nhial dɛm cu buth thi̱n cu ji̱n kɛ thiaŋ. Cu ko̱r pakɛn ko̱r yieen ŋɔm. Mi ca lo̱k pan. Ca ŋut lɔc ran mi cɛ bak walɛ ca ŋut lɔc ran kɛ ta̱a̱ cie lo̱k kɛ jɛ mi cie lo̱k kɛ jɛ pan. Kɛ jɛ kun ɛ bɛ tek mi bi rɔɔd gɛr thi̱n. Kuay lɛ kam kɔn kuur nɛ nɛy te wal tɔ jɛ ŋäth ɛn Kuoth kɛ duɔ̱m jɛ kuur mi ci raan thiec. Ŋäc jɛ wur ŋäth jɛ bi nɔmɔ ni bɛ ti thi̱n. La tuɔɔk kɛ ca kɛn kɛ tuɔɔk. Ba nɛy ti tämɛ tɛ ben jɔc kuur nɛ ci ti ŋuan ti kɔn ti thiec kɔn kɛ ci kɛn ŋuan kɔn. Ɛ lon ŋukä. Kä Baibol Ezekiel cä wä wäl. Riet in nhiamdiɛn. Cɛ tha̱a̱ny i̱ bäny wutdä Kuɔth Nhial kɛ luaak Kuɔth piny. Bäny wutdä Kuɔth Nhial kɛ luaak Kuɔth piny. Kä ciek mi ŋuan tëëk ti ca kɔn yär thi̱n. Tëëk ti ca yär luaak Kuɔth bɛ kul bäny tɔ̱ kɔn ɛ wut Kuɔth Nhial bɛ luaak Kuɔth bɛ kul bäny ba̱ny piny. Mi jiɛn kɔn kä Israel. Canɛ ben kä Gambɛla kiɛ canɛ ben kä South Sudan kiɛ canɛ ben kä Nuɛri. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛnɛ wut Kuɔth Nhial jak kɛɛl kɔn wala cɛ jiɛn. Bäny wutdä Kuɔth Nhial kiɛ gɔɔy Kuɔth Nhial jak kɛɛl kɔn wala cɛ jiɛn. Kä mi tëë kɛɛl kɔn wut in thiec kɔn kɛ ci Kuoth kɛ luäk kɔn nɔnɔ. Kɔn kä min jɔɔc ɛ ɣöö nɛ ci kɔn tin kɔn jek kɔn kɛ kiɛ tin go̱r kɔn kɛ dee kɔn kɛ jek kiɛ tin thiec kɔn kɛ. Kä Kuoth ɣöö i̱ riɛk mɛnɛ lɛl mɛnɛ lɛl mɛnɛ. Ci kɛn tuɔɔk gua̱th guic kɔn kɛ dee kɛn tuɔɔk kɛ jɛ. The reason why ala puɔ̱ny gɔɔy Kuɔth Nhial kiɛ wut Kuɔth Nhial ti jiɛn. Kä ŋut ɛ kɔn kɛ wut Kuɔth Nhial ti jiɛn. Kä ŋut jiɛn kɛ jɛ mɔ. Ji̱ lɔ Kuɔth. Ŋut jiɛn kɛ jɛ mɔ bänyɛ kɔn piny kɔn dee guic jɛ bo̱o̱r ni wi̱i̱ kɔn ran pal kɔn ɛ cia. Cäŋ kɔn ni juɔ̱ŋ bä pal kɔn. Ba ti wut Kuɔth Nhial ti jiɛn kä kɔn. Kui̱ ko̱ri di tin thiec kɔn kɛ ci kɔn kɛ guic ɣöö nɛ dee kɛn tuɔɔk kɛ gua̱a̱rdiɛn. Ko̱ tämɛ jɛ kɔn ri bi ŋuan. Ti ri tuɔɔk ni gua̱a̱th mi ci wä pal kɔn kui̱ in ba ci kɛn bä kɛ gua̱a̱th ran go̱o̱r kɔn ɛ dee kɛn ben kɛ jɛ kiɛ ci Kuoth kɔn lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p ran dee go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn lo̱k kɛ jɛ. Wä ci wut Kuɔth Nhial ti jiɛn. Wut Kuɔth Nhial cɛ dee jiɛn baŋ tëëkɛ ti juɔc. Tëëkɛ ti ciɛ juɔc. Gua̱a̱th ran te kɔn te kɛ gua̱a̱th ran pal kɔn. Tin ci kɔn ji̱ ŋäm ran kɛ mi nɛmɛn ca lar. Kɔn Kuoth ci kɔn min pal kɛ culture in nan ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ran dee kɔn pal. Ŋö ci jɛn duɔ̱ɔ̱p nan dee kɔn Kuoth dee kɔn pal kɛ jɛ mi guic kɔn. Kɛ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɔn Kuoth pal kɛ jɛ tëëkɛ ti te rɛydiɛn. Tha̱a̱ŋ mi duɛn i̱ diaal tin ci level luäŋ. Ran kɛ purpose level luäŋ kɛ jɛ ɣöö bɛ Kuoth pal thi̱n. Ram dɔ̱diɛn ɣöö tëëkɛ dun mi rin mi go̱o̱r thi̱n. Ram mi cɛ jɔɔc ɛ tämɛ ɣöö di̱t i̱ duɔ̱ɔ̱p ran pal kɔn Kuoth ci duɔ̱ɔ̱p ran go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɔn pal. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi jɔɔc bä ɣöö nɛ duɔ̱ɔ̱p mi nan ɛn jɔɔc kɛ ɣöö jiɛn kɛ wut Kuɔth Nhial ji̱ luaar ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi cɛ kɛ jɛn ɛmɔnɔ. Kɛ Kuoth ŋäcɛ mɛ lät i̱di. Min ti ŋäc jɛ ɣöö nɛ ŋu go̱o̱r mɔnɔ. Mi guic ɛ ci go̱o̱r min di go̱o̱r kiɛ mi rɔ̱ŋ kɛ ɣöö di la̱t. Mi ciɛ jɛn di go̱o̱r ɔnɛ. Derɛ ji̱ lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ci wä go̱o̱r kɛ lɔcdu kɛɛliw. Dee tuɔɔk dee ji̱ lo̱k kɛ jɛ. Ɣän mi ci go̱o̱r kɛ lɔcdu kɛɛliw. Ba ŋa̱c ni jɛ ti thi̱n cɛ bi lɛ. Kɛ thil duɔ̱ɔ̱p bi lo̱ki. Kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kä Nigeria. Kɛ ɣöö kɛn ni tuɔɔk kä kɔn. Canɛ jɛ mär guic ɛ thia̱k. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi cɛ kɛ jɛn ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Bäth 7. Kä mi palɛ cua riet ti ŋuan nyieek lɔrä ce̱tkɛ min latkɛ ɛ jur. Kɛ ɣöö carkɛ jɛ i̱ bakɛ liŋ kɛ rietkiɛn ti ŋuan. Cuarɛ bi ce̱tkɛ kɛ kɛ ɣöö guurun ŋäcɛ min göörɛ a ka̱n jɛ ni thiec.